Sodala, howdy und schee, dass du widder do seidst zu Minecraft Life in the Woods. Und ja, ich nemm die Folge jetzt erst um kurz vor 10 auf. Am Sonntag. Am Sonntag. Wann sunscht? Gell? Wann sunscht? Eigentlich bloß drum, weil halt Feiertag is und ich morgen sowieso Zeit hab zum den Rest machen. Also die ganzen Upload-Sachen und bla. Wisst ihr, wie das is. Wieso wachsen da eigentlich Baam? Ich weiß gar nimmer, dass da Baam gepflanzt waren, hey. Also ich hab mich jetzt entschieden dazu. Ich mach mal den Bambus da wieder weg, gell. Der hat mich irgendwie die ganze Zeit schon so ein bissel, irgendwie stört mich der da. Weil ich find's zwar cool, ich hab's auch wirklich richtig geil gefunden, dass man halt das Ding gar nimmer sieht. Aber im Prinzip bräucht ich doch die Hecken da davor. Ich glaub, ich mach mir die Hecken also ein bissel weg. Aber mit der Schau dann, dass die Ding ein bissel ausschaut. So, und jetzt noch ein Problem, was wir hier haben. Ich bin jetzt halt nimmer auf Multicore, also kann's sein, dass hängt. Und zwar aus einem Grund, ich zeig's euch, weil man kann nix ändern dran. Wenn ich jetzt auf Multicore geh und sobald ich da vorne die Tür aufmach, buggen die Dinger da. Aus diesem Grund tut mir das nicht, weil ich mag eigentlich nicht das haben. Sobald sich das verändert, spinnen die Blöcke. Also nur, das hängt nur von die Schüsselding. Vielleicht tu ich da überall Ding hin. Ich weiß gar nicht, so ein Boden. Aha, da wollt ich ja. Nein, da is nix, gell? Eventuell mach ich das dann noch weg und tu da überall Carpenter-Blöcke hin und tu das mit Carpenter überziehen, dass das nicht is. Vielleicht funktioniert das, weil soweit ich das weiß, funktioniert, aber jetzt tu ich erstmal das da weglassen. Und wir gehen jetzt halt des Öfteren so, eventuell tu ich einfach vor die Tür aus, das kann auch sein. Weil das is mir einfach viel zu blöd. Aber wir machen jetzt da mal den Bambus weg. Und dann holen wir jetzt mal schnell die Schere. Ach, die sind in der Kiste. Scheiße. Ich hab jetzt überhaupt Probleme mit dem. Oh shit. Schere, Schere. Ist die kaputt? Die ist noch nicht kaputt, aber bald. Oh. Das hab ich jetzt wieder nicht gedacht, gell. Eisen braucht man auch bald wieder. So, jetzt nehmen wir mal die Schere damit. Und Toast haben wir auch noch dabei. So, da hab ich mir gedacht, so, ah ja, jetzt tust du mal ein bissel vorarbeiten. Na, ein Scheiß tust. Weil wieder die Hälfte nicht geht. Ich weiß zwar nicht, warum das so ist. Da dun sich einfach Schüssel und Optifine vertragen sich da nicht. Die zwei Mods, und dann ist es halt ein bissel blöd. Und soweit ich weiß, gibt's sogar Bambusse, die wo Blätter haben. Die hätt ich irgendwie auch gern mal. Aber die müssen wir einfach irgendwie verlagern, so Bambus-Ding. Das ist jetzt auch nicht so schön, aber da ist jetzt nicht so tragisch, wenn's da hinten steht. Weil da gehen wir, das ist eigentlich eh bloß da hinten für unser Ding. Für unseren Kompost. Und was wir auch unbedingt noch brauchen, ist Ding, ist Farn. Ich glaub, den haben wir wieder nirgends, weil wir nie so einen dichten Wald haben. Obwohl doch, ich glaub schon. Ich glaub, irgendwo da hinten oder so war das mal. Ja, ich bin irgendwann mal in einer Peak rumgeflogen. Ah, kann sein, dass sie anders generiert da. Gehen wir auch wieder die Erden da weg, gell? Oh, genau. Gehen wir erstmal die Reihe weg. Da kommt jetzt ganz schön was runter. Is noch a bissel was, dät ich mal sagen. So. Das is ja schun widder weg. Is ja wurscht. Das is eigentlich, da kommt eh nie eber anders her mehr, also bis jetzt. Vielleicht hammer irgendeber, ne, wo dann da mitspielt. Keine Ahnung. Vielleicht hat irgendeber Lust. Vielleicht findt ma ja ebern, wo da mittut. So viel han eh net, die wo jetzt im Moment da zuschauen. Also, im Moment is so, wenn du das jetzt irgendwann später anschaust, dann is das schun widder was anderes. Hallo? Oh, oh. Ah, ich hab kein Platz mehr. Jetzt hab ich schun gemeint. Puh, ich hab grad gemeint, jetzt is Minecraft crasht. Das war jetzt net so cool gewesen. Muss ich mal so en kleiner Steg umbauen, gell? Da is noch was drin. Zwei, drei, vier. Und dann nemmen ma den Rest eine. Die kemmen ma rein da. Die tun ma eine. Vollkommen auf. Is ja egal. So. Dann, wo waren ma grad? Ja, da, gell. Ich mach da lieber e Schaufel, die ich brauch, gell. Das mach ich mit der Hand. Dann mach ich das da rein. Und das da. Mir is ehrlich gesagt lieber, ich tu da Glas rein, aus wie Ding. Dass ich da jetzt überall Bambus hab. Ich lieb zwar den Bambus so am Spieß. Aber das war auch schön, wenn du das irgendwie kontrollieren kannst, wie hoch die wachsen und so. Weil die wachsen alle so extrem hoch, bis auf den Gräben da. Der Gelbe, der kann, den kannst für sowas hernehmen, aber das is ja auch wieder net der Sinn davon, meiner Meinung nach. So. Dann tät ich sagen, wir machen ein paar Carpenter-Blöcke. Da müssen wir sowieso mal noch einen gescheiten Eingang bauen. Essen braucht man auch wieder. Naja, genau. The fuck? Da unten is e Höhle, interessant. E Seehöhle, ja, der Rest interessiert mich net. Da sieht man, dass da e Ding is, super. Aber da waren wir, glaub ich, ah, das is der Schacht, da wo wir schon waren. Interesting. Ach, da kann ich's gar net, wo ich sitz. Ja, endlich mal auf, du Scheißding. Also ich bau das dann halt alles ab. Weil es a Kaas is, wenn man da alles alle paar Minuten das irgendwie buggt und auf einmal zeigt den ganzen Scheiß. Auf das hab ich echt keine Lust. Hab ich net Holz gesammelt? Ich mein, ich hab Holz gesammelt. Hab ich das alles schon wieder? Was hab ich mit dem Holzding mitgemacht? Was hab ich denn damit gemacht? Was hab ich aus dem Holz gemacht? Holz, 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 Holz. Ich hab da übelst viel Holz abgeerntet. Naja, da steht immer nur schwarz drin, seit Folgen lang. Was hab ich mit dem? Hä? Holz. Ach. Mei, was, ich bin 5 Meter weg und es is schon wieder, mein Gott. Ich hab das Holz eingerammt. Das hab ich da. Und deswegen. Nehmen wir alles mit. Wir schauen einfach nicht hin. Ich weiß gar nicht, was da los ist. Hey, warte mal, wie war das mit dem Schlüssel? Ah, das da war, das müsste der da sein. Da haben wir, glaub ich, eins zu wenig. Na, das kann man sogar machen. Was braucht man nur dafür? Das da. One Drawer. Warte mal. Machen wir eine Kiste. Kiste, Kiste, Kiste. So. Dann so. Dann, wart, do müssen mer erst noch Sticks mache. Dann emol so nochmal. Müsst des sei. Halt, ich muss aa noch so was mache. Des war do nochmal. Do. Halt, und do. Kann ich nämlich, glaub ich, des mache, was ich mache wollt. So, was jetzt wichtiger is. Erst mal do so mache. Dann dort. So. Eins, zwei, eins braucht ma noch. So, und dann braucht ma was Sicheres. Und dann übelst viel Stacks. Ja, schee, gell, wie ma do so einiseckt. Dass ma richtig jetzt alles schon mal herführen noch hat. Und dann, des wollt ich net. Do kann ich, glaub ich. Genau, so war des. Und jetzt kannst du nämlich nur des do eini do. Dann kannst du nix anderes mehr eini do. Bloß nur des. Und des find ich schon mal ganz toll. Upgrade-Schablone. Hä, wie war jetzt des? Hä? Ich weiß aa genau, dass des. Der wird doch nix in der Hand haben vielleicht. Des war's. Upgrade-Schablone. Ah ja, genau, do brauchst, so war des. Ja. Genau, so war des. Jo, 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 jo. Dann dun ma mal, die dun ma dabei mit do oben. Die do dun ma do hie. Die do dun ma do eini. Weil ich des Zeig do mal irgendwo beinand hab. Hallo? Hä? Hä? Was jetzt? Hä? Was war denn do? Geht doch. Hä? Was war denn do jetzt schon wieder los? Ey, bei mir spinnt des Spiel teilweise so. Brutal. Den ma dabei do mal eini. Den ma do eini. Den ma do. Oder haben ma do irgendwo? Na, do haben ma. Den haben ma do. Dann Weizen haben ma, glaub ich, aa irgendwo. Do haben ma Weizen gehabt. Ich mach jetzt aa vorerst mal nur 15 Minuten Folgen. Weil meiner Meinung nach find, also ich merk's selber, wenn ich irgendwas anschau, dann sitzt do, du hast eigentlich gar net so viel Zeit und möchtest eigentlich des so komplett anschauen. Aber du hast einfach die Zeit dann net. Darum mach ich jetzt erstmal bloß nur noch 15 Minuten Folgen. Is einfach knackiger und geht schneller. Also nicht wundern, warum des so is. Dann machen ma do mal einer. So, den kann ma eh net einlagern. Den haben ma wieder auf. So, dann. Den ma noch kurz Essen mache. Essen, Essen, Essen. Do is Brot. So. So war des. Gehn ma mal kurz auf. Gehn ma kurz schlafen. Dass wieder Tag is, dass wieder schee is. So. Jawohl. Isst ma nur Toast, oder wie haben ma's ja. Gut, also, ich wünsch euch noch en scheener Feiertag. Ich wünsch euch noch scheene Ferien, wenn ihr Ferien habt oder Urlaub, je nachdem, was ihr grad habt. Also, Bis Miedwoch oder bei was annern. Bis später oder bis morgen. Also, havidere.